Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone ena dua tale na noda gauna ni wawa ikatalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa ikatalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E tauri vakavesi tiko ena gauna oqo ena rara ni waqavuka mai Kuala Lumpur e dua na goneyalewa ni Viti, yabaki 26, ni oti na kena kunei vua e 1.151 na kilokaramu na methamphetamine. Eratou toboka na waigaga vua na goneyalewa oqo na tabana ni kasitaba mai Malaysia, ka tukuni ni vuka mai Hong Kong na yalewa beitaki. Tiko na isau vakailavo ni waigaga oqo e 79,379 na dola na ilavo ni Merika. Eratou raica rawa na tabana ni kasitaba mai kea e dua na ioloolo roka karakarawa ena gauna eratou ilova kina na misini ena nona iyaya. E sa tauri tiko vakavesu na yalewa beitaki oqo me vitu na siga ka sa tomani tiko na veivaqaqai. Era ciqoma nikua na nodra jeke na 24 na tukada era vakaitavi mai na yanuyanu o Kirisimasi ena 1958. Wili tiko vaka compensation na ilavo oqo ena vuku tiko ga ni mavoa kei na mate e tauvi ira ni oti na nodra veiqaravi mai kea. E a solia na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama na jeke oqo ena mataka nikua e Suva. Vakaraitaka o Bainimarama ni vakabibitaka na nona matanitu na nodra bula na laki vakaitavi ena nuclear testing mai Christmas Island. Eratou vakarautaka na matavuvale nei Holland Sito na veika me baleta na qaravi ni nona somate. E a kunei na yago i Sito mai vua e dua na nona, e dua ka cakacaka ena lease trading ena Laucala Beach Estate ena mataka lailai e nanoa. O Sito e vakalesilesi e cake ni kabani oqo. Tukuna o turaga ni ovisa Henry Brown ni se vakayacori tiko na veivaqaqai ena vuku ni kisi oqo. Se bera ni se beitaki e dua ena vuku ni mate oqo. E vakayacori nikua na veisele vakavuniwai ka tomana o Brown ni na qai vakaraitaki na macala ni veisele ni mataka. O Sito e bula tiko na watina kei na rua na luvena. Ki na qito, sa digitaka o Ben Ryan na 12 na cauravou me ra matataka na noda vanua ena sotasota ni Wellington kei na Las Vegas Sevens. O Emosi Mulevoro, Aisake Katonibau, Jasa Veremalua, Manueli Laqai, Osea Kolinisau, Samisoni Viriviri, Savenaca Rawaca, Semi Kunatani, Jerry Tuwai, Sitiveni Waqa, Vatemo Ravouvou kei Viliame Mata. Na timi ni Viti e tobu vata kei Australia, Potukali kei Welesi ena Wellington Sevens ena mua ni macawa mai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kalougata na mua ni macawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere.